Wel, mae drws yr Efail yn agored, a dwi wedi dod fewn, mae yna wres yma, mae yna sŵn yma, a mae gennau gwmni gof arbennig, gof ifanc Tom Phillips. Ti'n iawn heddiw? Iawn, diolch. Ti'n chwist diferol, ti wedi bod yn brysur do? Mae'n bennig cystadlu fi nawr. Be oedd y gystadleuaeth o ti'n cystadlu arni te? Creu pedolau, mae'r beirniad yn rhoi 2 pedolau gyda specifications, a mae'n rhaid i creu honna wedyn, exact match wedyn. Wyt ti'n cael unig gopio neu wyt ti'n gorfod dychmygu chydig fyd sydd wyt ti eisiau ei fod? Wel, mae copi ar y ffordd, ond mae'n rhaid i honna aros yma wedyn, so mae'n rhaid mesur y pedol a wedyn just, write it down a wedyn just creu e. A ti'n oce? Oedd ddim yn rhy ffôl. Oedd un bach o mess-up da fi. O'n i wedi torri'r darn long, so oedd eisiau... Ath hwnna'n y scrap a wedyn nes i cael darn arall wedyn. Ond mae scrap werth pres, mae'n iawn. O ran bod yn nef, ers faint o ti wedi bod ar y busnes gof yma, pwy nes ti gychwyn? Wel, ti ar blwyddyn yn ôl nawr. A yn y coleg neu adre, lle nath o diddordeb gychwyn i ti? O'n i'n gweithio ar iard tua 2 blynedd yn ôl, a wedyn o'n i wedi, o'r ffari yma na, o'n i wedi cymryd ato fe wedyn. A wyt ti wedi bod ar y job full-time wedyn, yn gweithio efo Efail arall, sut mae'n gweithio dweud? Ie, so fi'n gweithio ar Gary Pickford yn Lambourne wedyn, Chapel Forge Farriers. Yn lle, sori, dwi'n gallu glwyd na sŵn. Yn Lambourne. O, right. So Chapel Forge Farriers, a wedyn so am yn ail mis, yn mynd i coleg, a'n so wedi tua 2 wythnos, 3 wythnos, so dibynnu ar y bloc wedyn. A faint o gwrs ydi o, sawl blwyddyn di wedyn? 4 mlynedd? O, fatha fod yn vet, neu rhywbeth? Odi. Achos mae mwy practical learning na paperwork, mae'n swto fi, no. Di o'n o gwrdd wneud o mewn theori, mae'n angen profiad o wneud y pedolau a roed nhw ar y ceffylau, mae'n siŵr? Ie, oes, definitely. Mae pob ceffyl yn gwahanol, a dim no one's the same sort of thing. A dyna beth sy'n ddiddorol na fo, mae bob diwrnod yn wahanol wedyn? Ie, oes, ie. Ac o ran y cystadlu yma wedyn, o'n i'n deall, wyt ti'n gobeithio os gyd i lwyddiant, bydde dim ymlaen wedyn i'n cystadlu i Tîm Cymru? Ie, o'n i'n gobeithio yn mynd i cystadlu am Tîm Cymru, so the trials mynd in, fi nhw'n bydd y beirniad yn rhoi scores, a wedyn y top 4, bydd reina yn cystadlu i Tîm Cymru wedyn yn y Nationals yn September. A gwahanol lefel o brofiad o'r dysgwyr mlaen i'r experts yma? Ie, pawb na. O na di, felly ti wrthi wythnos yma, Tony, ti wedi gorffen heddiw? Na, mon un dosbarth dda fi heddi a na fe wedyn am yr wythnos. Be wneud i heno? Joio'r sioe, no. Sioe. Ti di chwysu, garig o drink bech i gwylio lawr. Diolch yn fawr. Diolch, Tom.